Хӗрсем эсир хатӗр-и? Хатӗр. Чирлемен-и? Ҫук, таса. Таса пулсан эсӗ хӗрлӗ хӗр хӗвел тухӑҫ енче пулатӑн. Эсӗ сарӑ хӗр кӑнтӑр енче пулатӑн. Эсӗ хура хӗр ҫурҫӗр енче пулатӑн. Эсӗ маттур хӗр хӗвел анӑҫ енче пулатӑн. Хӗрсем, хӗвелне таса ҫурӑр-и? Таса ҫурӑмӑр! Таса, таса ҫурӑмӑр. Апла пулсан питӗ лайӑх. Хӗвелӗн таса пулмалла, вӑл янкӑр ҫутатмалла, ҫутҫанталӑк ҫутӑ пулмалла. Пирӗн савӑнӑҫлӑ пурӑнас пулать. Халӗ пурте ҫак сиплӗхлӗ шывра, хӗвел ҫӑвӑннӑ шывра пурте кӗрсе тасалар. Тасалса тухар, сиплӗхлӗ пулар, хӗвел пек таса пулар, ҫутӑ пулар. Ҫӑвӑнар халь кӗрсе. Ҫӑвӑнар! Пурте! Хӗрсем хатӗр-и-ха сирӗн? Ҫук-ха хатӗр мар. Халь тата тепӗр чечек ҫитмест. Вӑл аякрах ӗнесенче ҫавӑнпа та ҫитмен, ҫитмӗл ҫитсенче. Ҫав ҫитсессӗнех пӗтет хатӗр. Ҫитрӗ! Ялта пуҫ ҫитрӗ пулсан, апла пулсассӑн халь эпир Майлаштарса хумалла. Майлаштарса хурӑпӑр та пирӗн вӑйлӑ пулать, хӗвел ҫутӑ ҫутатать, янкӑр пулать. Хӗвел кӗпи хатӗр, халь кӑна тӑхӑнтарса. В чувашских мифах после нелегкого рабочего дня солнце спускалось на землю и умывалось в озере. Но оно не могло само спускаться и подниматься обратно на небо. В этом ему помогали люди. Предварительно его одевали в одежду, украшенную из 77 видов цветов, которая давала новую энергию и оберегала солнце от злых глаз и порчи.